¿Qué tal, gente? ¿Cómo están? Espero que muy bien. Sean bienvenidos a mi canal, bienvenidos a un nuevo gameplay. En este caso estamos en Angry Birds 2. No olvides darle like al video si te gustó, seguirme en mis redes sociales y vamos a jugar el juego. Oh my god, esto va a ser épico, papus. Voy a entrar, vamos a hacer otra cosa. Es simplemente pájaros y chanchos que vuelan por todos lados. No es mucho diferente de Angry Birds. Todos los Angry Birds son exactamente lo mismo. A ver. Un gallinazo por allá. Ajá, bien, suerte. Buena. Tenemos que agarrar también el cofre. Tendría que haber agarrado el cofre este, pero no sé qué era. Bueno, no problema. Vamos a ir para allá. Quería agarrar eso. Bien. Me estrolé, pero lo agarré. Y vuelan pedazos para todos lados, claro. Vuelan pedazos para todos lados. Y listo, tenemos la gallina completa. No todo lo que tenemos para desbloquear, ¿no? Así que vamos a ver qué pasa. Vamos a ir al segundo. O al tercero, no te van a decir. El primero y el segundo son tutorial, así que no se pierden mucho. Tuve que hacerlo para empezar un poquito el juego. Pero vamos a ver qué pasa. No olvides dejar tu like si te gusta el video. Seguirme en mis redes sociales. Seguirme en Ombligo Arcade, sí. Me está diciendo acá. Vean, sigue siendo tutorial lo mismo. Bien, agarramos el cofre. Aunque... en fin. Bueno. Empezamos a volar chanchos. Ahí supongo que va a explotar esto. Bueno, en realidad no. En realidad es un desmadre total, dice, ¿no? Bien. Bien. A la primera parte del 2 o 3 está... Tampoco es tan complicada la cosa. A ver, si vamos por allá abajo. No pasa nada, si vamos abajo, a ver. Adiós, vaquero. Y allá fue el chanchito. Y se cayó el chanchito nomás. No, sí, la pasamos, se cayó el chanchito. De uno solo. Bueno. Por lo menos agarramos un cofre. Cofre tan caro, tan misteriosos. Bueno. Ya, más o menos. Para Doña Gallina. Vamos, dale, sí. Como si me importara eso. Por ahora como si me importara eso, ¿no? Los pollos siguen gritando. No sé por qué lo hice con una sola estrella, pero bueno. Vamos a hacer este y nada más. Con 2 o 3 episodios ya estaríamos. Creo, ¿no? Vamos a ver. Si no demora mucho. A ver. Sí, a Doño Pollo. Pero... la pelota. Voló a casi todos. Ni muy abajo ni muy arriba. Pégale el vidrio y le pegas al chancho y explota todo y todo se va al carajo. Bien. Ahora que me den la 3 estrellas, la otra vez hice todo y no me dieron nada. Supongo yo que si disparo esto, se va a caer eso. Y los chanchitos chiquitos no se cayeron, ¿verdad? Dale, los chanchitos chiquitos, bueno, no importa. Bueno. Ajá, no tengo más. Si hacemos así... estoy jugando... Bien, recuperamos. Y allí nos vamos con esto. Hasta que se rayen los chanchos de nosotros, ¿no? Creo que lo hacemos con 2 estrellas, pero no importa. Está todo bien. Ahora vamos a la... ¿Que tengo que romper toda la estructura? Pensé que tenía que romper toda la estructura, mira vos. Bueno, esto fue Angry Birds 2. No olvides darle like al video si te gustó, seguirme en mis redes sociales y nos vemos hasta la próxima.